Seo an sgoil againne, Àrd-sgoil MhicNeacail, sgoil spaideil, ùr, air a thogail ann an 2010. Saoil carson a chaidh an t-ainm seo air a thoirt oirre agus ciamar a chaidh a stèidheachadh? Coimheadaibh, èistibh agus faighibh a-mach. Rugadh Alasdair Mhoireasdan MacNeacail ann an 1832, aig Dhà Cheann a bha i Steòrnabhagh. Bha còignear bràithrean aige a thàinig gu aois. 'S e marsaint aig an robh bàtaichean bàthach a bha na athair. Fhuair Alasdair foghlam ann an tè de na bun-sgoiltean beaga a bh' ann an Steòrnabhagh, mus do dh'fhalbh e a Ghlaschu dhan àrd-sgoil. An dèidh sin, dh'ionnsaich e a bhith na innealadair bhàtaichean. Cha robh a' mhòr-chuid de na daoine òga a dh'fhàg Alasdair às a dhèidh ann an Steòrnabhagh a' faighinn chothroman mar seo. Mura robh airgead aig na pàrantan, chan fhaigheadh iad foghlam idir. 'S e duine dìcheallach a bh' ann an Alasdair Moireasdan MacNeacail. Nuair a chrìochnaich e a cheàrd, thug e air a Sìona, far an do thòisich e a' togail bhàtaichean ann an Shanghai. Cha b' fhada gun do cheannaich e companaidh dha fhèin. 'S ann mun àm sin thòisich daoine a' feuchainn ri einnseanan ola a chur ann am bàtaichean agus ghabh Alasdair ùidh mhòr anns an obair seo. 'S ann air bòrd aon de na bàtaichean ùra aige fhèin a bha e, ann an 1865, nuair a bha an sprèidh am bobhla agus chaidh e a mharbhadh. Cha robh Alasdair ach 33. Dh'fhàg Alasdair tòrr airgid, 6,000 not, no 850,000 not ann an airgead an latha an-diugh. Na thiomnadh, dh'iarr e air a bhràithrean an treas cuid den airgead a chosg air an sgoil b' fheàrr ann am baile Steòrnabhaigh, gus foghlam a thoirt do chlann luchd-eòlais. Bha 1,890 not, no 280,000 not, ann an airgead latha an-diugh aca airson sin. Dh'aontaich na bràithrean agus an ridire Seumas MacMhathain, leis an robh Leòdhas aig an àm, gum b' e Sgoil MhicAoidh bu chòir an t-airgead fhaighinn. Chaidh bun-sgoil ùr a thogail leis an airgead agus thugadh The Nicolson Institution mar ainm oirre. Dh'fhosgail i airson a' chiad uair air an 27mh là den Ghearran, 1873, le 105 sgoilear agus 20 àite an-asgaidh. Ann an 1901, chaidh ainm na sgoil atharrachadh gu The Nicolson Institute. Bha àireamh nan sgoilearan ag èirigh gu luath agus feum air barrachd thogalaichean. Thug bràthair Alasdair tòrr airgid seachad airson tùr a chleachdadh, talla spòrs agus goireasan eile a thogail. Bha na bràithrean sgaipte air feadh an t-saoghail, Pàdraig ann an Astràilia, Ruairidh an Earra-Ghàidheal, Cailean ann an New Orleans, Aonghas ann an Sasainn agus Coinneach ann am Mississippi. Eatarra thug iad seachad faisg air 3 millean nota ann an airgead an latha an-diugh. Ged a bha iad fada air falbh, cha do dhìochuimhnich iad Steòrnabhagh riamh, agus cha do dhìochuimhnich iad cho feumail 's a bha foghlam dhaibh. Chaidh suidheachadas sgoile a dhealbh ann an 1931. Bha na còig lòchrain foghlaim a' samhlachadh nam bràithrean MhicNeacail a thug seachad airgead. Chaidh am facal Sucwhamar, a tha a' ciallachadh leanamaid, a thaghadh mar shluagh ghairm, ag iarraidh air sgoilearan eisimpleir Alasdair agus a bhràithrean a leantainn. Tha Alasdair airidh air cliù fhathast. Rinn muinntir Leòdhais sin gu math aithnichte bho chionn beagan bhliadhnaichean, nuair a chaidh feuchainn ri ainm na sgoile atharrachadh gu Àrd-sgoil Steòrnabhaigh. Bha buaireadh mòr ann. Chaidh an t-ainm Sgoil MhicNeacail air a chumail. Sin a tha sgrìobhte air balla den togalaich ùr againn agus tha sinne gu math.